That would have been iyasongwa intambo ke ngoku kuba kaloku amawakawaka amalungu e-ANC aza kuthabatha inxaxheba kwinkomfa kazolonke yalombutho yamashumi 55 okungaphandle kwemicelimngeni eliqelethe lajamelana nayo xa kubanjwe intlanganiso zamasebe. Lo mbutho usezintanjeni uthi ke ufikile kumashumi 7 omyingo olindelekileyo ukuba ichophe inkomfa kazolonke. Uthi ke kumaphondo asithoba iFreystata neWestern Cape kuphela engakhange ibe nazo inkomfa zamaphondo. We've surpassed the 70% mark required to sit conference. We have said successful meetings that have said of the ANC are now well over 2,700. Kanti ke ANC memelele kumalungu ayo afuna uba inxalenye yokonyulula kwisigqebe esilawulayo esiphezulu sombutho ukuba aqhubele phambili nokubhengeza inkxaso abazifumanayo xa begayela inkxaso yokuvotelwa kwinkomfa kazwelonke. In accordance with the rules approved by the National Executive Committee, all comrades who are campaigning for various NEC positions during the 55th National Conference are instructed to submit the name of their campaign manager and fundraiser, budget for the campaign with expenditure items. Sizawuqhuba kule mpelaveki ke intlanganiso zamasebe. Kuba ke sele zichophile ngobuninzi intlanganiso zamasebe tshitshilile eMzantsi Afrika, i-ANC isekhondweni elililo ke ngokuqinisekisa kokuba isindleka enye inkomfa enkulu yalombutho umdala ngokwenene eAfrika. Njengabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.